تطوع وتفاضل الصيام، وأن الصيام ليس على رتبة واحدة بل بعضه أفضل من بعض. وأفضل الصيام صيام رمضان، وما تقرب متقرب إلى الله بشيء أحب إلى الله مما افترض على عباده، كما في الحديث القدسي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه، وما زال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. وصيام النفل هو صيام التطوع، فقد جاءت السنة بأنواع منه، سواء ما يتعلق منه بأيام في الأسبوع أو ما يتعلق ببعض الأيام من السنة. وهذا التطوع ليس على رتبة واحدة بل بعضه أفضل من بعض. وبدأ رحمه الله بما جاء في صيام المحرم، وأورد حديث أبي هريرة والذي جاء فيه أن صيام شهر الله المحرم هو أفضل صيام التطوع، كما أن صلاة الليل أفضل الصلاة بعد الفريضة. والمحرم لا يصام كاملا، بل إن النبي صلى الله عليه وسلم كما صح عن عائشة رضي الله عنها قالت: وما رأيته صام شهرا كاملا منذ قدم المدينة إلا أن يكون رمضان. لكن شهر الله المحرم يستحب الإكثار فيه من الصيام، والصيام فيه أحب الصيام إلى الله بعد رمضان. Bismillahirrahmanirrahim. Segala puji bagi Allah, salawat dan salam semoga senantiasa tercurahkan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada seluruh keluarganya dan para pengikutnya. Pemirsa dan pendengar yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita lanjutkan kajian kita pada kitab Kifayatul Muta'abbid wa Tuhfatul Mutazahid yang ditulis oleh Al-Imam Al-Mundhiri rahimahullah, dan kita telah sampai pada bab yang berkaitan tentang keutamaan puasa Muharram. Sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu meriwayatkan bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, afdhalus siyami ba'da syahri Ramadan syahrillahil muharram. Puasa yang paling afdal, puasa yang paling utama setelah puasa Ramadan adalah puasa di bulan Al-Muharram. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Muslim rahimahullah. Ketika penulis kitab ini rahimahullah berbicara tentang keutamaan puasa secara umum, beliau memulai dengan menyebutkan keutamaan puasa tatawu atau puasa sunnah, dan keutamaan puasa-puasa tersebut bertingkat-tingkat. Karena puasa-puasa tersebut keutamanya tidak sama, akan tapi sebagian lebih utama, lebih afdal daripada sebagian yang lain. Dan puasa yang paling afdal, yang paling besar keutamaannya setelah puasa Ramadan, atau puasa yang paling besar keutamanya adalah puasa Ramadan. Karena tidaklah seorang hamba mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sesuatu yang lebih dicintai oleh Allah melebihi apa yang Allah wajibkan kepada mereka. Sebagaimana dalam hadis qudsi dari sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata tentang menceritakan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala berkata, "Wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi syai'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alaihi." Dan tidaklah hambaku mendekat kepadaku dengan sesuatu yang lebih aku cintai daripada apa yang aku wajibkan atasnya. Wa ma yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbah. Dan hambaku terus menerus atau senantiasa mendekat kepadaku dengan ibadah-ibadah sunnah sampai aku mencintainya. Dan puasa nafil adalah puasa sunnah, puasa tatawu, yaitu puasa yang tidak wajib. Dan banyak sekali jenis-jenis puasa tatawu tersebut atau puasa yang tidak wajib. Di antaranya ada yang berkaitan dengan atau ada yang dilaksanakan pada hari-hari tertentu dalam setiap minggu. Juga ada puasa yang disunnahkan pada hari-hari tertentu dalam setiap tahun. Namun kedudukan atau nilai keutamaan puasa sunnah tersebut berbeda-beda. Sebagian lebih afdal daripada sebagian yang lain. Dan penulis kitab ini rahimahullah memulai dengan keutamaan puasa bulan Muharram.
Dan beliau menyebutkan hadis Abu Hurairah radhiyallahu anhu, yang mana dalam hadis tersebut dijelaskan bahwasanya puasa pada bulan Allah Muharram adalah puasa yang paling afdal atau puasa sunnah yang paling afdal, sebagaimana salat lail atau salat malam adalah salat yang paling afdal, paling utama setelah salat wajib. Dan bulan Muharram ini tidak disunnahkan untuk seseorang berpuasa penuh pada bulan tersebut. Akan tapi sebagaimana yang diriwayatkan oleh Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu anha, beliau mengatakan, "Wa ma ra'aituhu shama syahran kamilan mundzu qadimal Madinah illa an yakuna Ramadan." Kata Aisyah radhiyallahu anha, aku tidak pernah melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam puasa 1 bulan penuh sejak beliau datang ke Madinah kecuali pada bulan Ramadan. Namun bulan Muharram disunnahkan seorang untuk memperbanyak puasa pada bulan tersebut, karena puasa pada bulan Muharram adalah puasa yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala setelah puasa Ramadan. قال رحمه الله: ما جاء في صيام عاشوراء. سئل عبد الله بن عباس رضي الله عنهما عن صيام يوم عاشوراء فقال: ما علمت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صام يوما يطلب فضله على الأيام إلا هذا اليوم، يعني يوم عاشوراء، ولا شهرا إلا هذا الشهر، يعني رمضان، متفق عليه. أورد المصنف رحمه الله تعالى ما يتعلق بصيام عاشوراء الذي هو اليوم العاشر من شهر الله المحرم، قد جاء فيه ثواب عظيم وفضل جزيل، وصيامه صيام شكر لله، لأن الله أنجى في هذا اليوم العظيم موسى وقومه، وأهلك فرعون وقومه، أهلكهم مع كثرة عددهم وعدتهم هلاك نفس واحدة، أغرقهم أجمعين، فصامه موسى عليه السلام شكرا لله، ثم صامه نبينا صلى الله عليه وسلم شكرا لله، فصيام عاشوراء هو شكر لله على هذه النعمة العظيمة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: نحن أولى بموسى منهم فصوموه، أي أحق بموسى من اليهود. Kemudian penulis kitab ini rahimahullah melanjutkan dengan bab yang berkaitan dengan keutamaan puasa Asyura. Sahabat Abdullah bin Abbas ditanya tentang keutamaan puasa hari Asyura, maka beliau mengatakan, ma alimtu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shoma yawman yatlubu fadlahu 'alal ayyami illa hadzal yawm, yakni yaum Asyura, wala syahran illa hadzal syahr, yakni Ramadan, muttafaqun alaih. Kata sahabat Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, aku tidak mengetahui bahwasanya Rasulullah SAW puasa atau mencari keutamaan satu hari melebihi keutamaan puasa pada hari ini, yaitu hari Asyura. Dan bulan, yaitu Rasulullah SAW berusaha mencari keutamaan puasa pada bulan tertentu melebihi bulan ini, yaitu bulan Ramadan. Penulis kitab ini rahimahullah menjelaskan tentang keutamaan puasa Asyura, yaitu puasa pada hari ke-10 dari bulan Muharram. Dan puasa ini mempunyai keutamaan yang sangat besar, pahala yang sangat agung, dan tujuan berpuasa pada hari ini yaitu dalam rangka mensyukuri Allah Azza wa Jalla, dikarenakan Allah Azza wa Jalla menyelamatkan pada hari tersebut, pada hari yang agung tersebut, Musa dan kaumnya, dan Allah membinasakan Fir'aun dan tentaranya pada hari tersebut. Allah membinasakan Fir'aun dan tentaranya, padahal jumlah mereka sangat banyak, persiapan mereka sangat luar biasa, akan tapi Allah membinasakan mereka sekaligus Allah menenggelamkan mereka semua. Maka Nabi Musa pun berpuasa pada hari tersebut dalam rangka mensyukuri Allah Azza wa Jalla. Kemudian Nabi kita sallallahu alaihi wasallam juga berpuasa pada hari tersebut dalam rangka mensyukuri Allah Azza wa Jalla. Maka puasa pada hari Asyura adalah bentuk kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala atas nikmat yang sangat besar ini. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, nahnu aula bi Musa minhum fasumu. Kami lebih berhak terhadap Musa dari mereka, maka berpuasalah pada hari tersebut. Maksudnya adalah kita lebih berhak terhadap Musa daripada orang Yahudi. قوله ما علمت
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صام يوما يطلب فضله على الأيام إلا هذا اليوم، يعني يوم عاشوراء. هذا يدل على مكانة صيام هذا اليوم، وقد ورد في فضل صيامه أحاديث عديدة عن النبي صلى الله عليه وسلم، وصح عنه صلى الله عليه وسلم أنه قال: لئن بقيت إلى قابل لأصومن التاسع، أي مع العاشر. أما العاشر لأجل فضيلته شكرا لله، وأما التاسع فلأجل مخالفة اليهود. Perkataan sahabat Abdullah bin Abbas bahwasanya beliau tidak mengetahui Rasulullah SAW mencari keutamaan puasa pada suatu hari melebihi pada hari ini, yaitu hari Asyura. Ini menunjukkan besarnya keutamaan puasa pada hari ini. Dan juga ada hadis-hadis lain yang menunjukkan keutamaan puasa hari Asyura, yaitu diantaranya sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, la in baqitu ila qabil la asumanna at-tasi'. Jika aku masih hidup sampai tahun depan, maka sungguh aku akan berpuasa pada hari ke-9, yaitu Rasulullah SAW berniat untuk berpuasa pada hari ke-9 dan hari ke-10 di bulan Muharram. Adapun puasa hari ke-10 karena keutamaan puasa pada hari ke-10, yaitu sebagai bentuk kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala, dan puasa pada hari ke-9 dalam sebagai bentuk penyelisihan terhadap orang Yahudi. قوله قال رحمه الله: روى أبو قتادة الأنصاري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل عن صومه، فذكر الحديث إلى قوله: وسئل عن صوم يوم عاشوراء فقال: يكفر السنة الماضية. انفرد به مسلم. أورد المصنف رحمه الله هنا حديث أبي قتادة رضي الله عنه، وسيأتي الحديث بتمامه، وقد اقتصر هنا على موضع الشاهد منه، وهو فضل صيام يوم عاشوراء. فإن النبي صلى الله عليه وسلم لما سئل عن فضله قال: يكفر السنة الماضية، يعني يكفر الذنوب التي كانت في السنة الماضية. والمقصود بالذنوب هنا الصغائر دون الكبائر، لأن الكبائر لا بد فيها من توبة، فقد قال صلى الله عليه وسلم: الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان كفارة لما بينهن ما لم تغش الكبائر. ومن المعلوم أن صيام رمضان أفضل من صيام التطوع، ومع عظمه بين صلى الله عليه وسلم أن التكفير الذي يكون بصيام رمضان إنما هو باجتناب الكبائر، أي أن الكبائر لا بد فيها من توبة إلى الله عز وجل. Penulis kitab ini rahimahullah mengatakan, dan sahabat Abu Qatadah Al-Ansari radhiyallahu anhu meriwayatkan bahwasanya Rasulullah SAW ditanya tentang puasa pada hari tersebut, kemudian beliau menyebutkan hadisnya sampai perkataan beliau wasu'ila an shaumi yaumi Asyura. Kemudian juga Rasulullah ditanya tentang pahala puasa pada hari ke-10. Faqala, beliau menjawab, yukaffirus sanatal madiyah. Puasa tersebut akan menghapuskan dosa setahun yang lalu. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Muslim rahimahullah. Penulis kitab ini rahimahullah menyebutkan hadis Abu Qatadah atau menyebutkan hadis sahabat Abu Qatadah radhiyallahu anhu, dan hadis ini akan kita sebutkan secara sempurna. Namun penulis kitab ini mencukupkan penyebutan hadis ini hanya intinya saja, yaitu keutamaan puasa hari Asyura, dan bahwasanya Nabi SAW ketika ditanya tentang keutamaan puasa pada hari tersebut, beliau mengatakan yukaffirus sanatal madiyah, menghapuskan dosa setahun yang lalu, yaitu keutamaan puasa pada hari ini akan menghapuskan dosa-dosa yang dilakukan setahun yang lalu. Dan tentu yang dimaksud dengan dosa-dosa di sini adalah as-saghair, dosa-dosa kecil, bukan dosa-dosa besar. Karena dosa besar, seorang harus bertaubat dari dosa tersebut. Nabi SAW bersabda, as-salawatul khamsu wal jum'atu ilal jum'ah wa ramadan ila ramadan kaffaratul lima bainahunna ma lam tughshal kabair. Salat 5 waktu hari Jumat ke Jumat berikutnya, dan puasa Ramadan dari satu Ramadan ke Ramadan berikutnya adalah penghapus dosa di antara keduanya selama dosa-dosa besar ditinggalkan.
Dan telah diketahui bahwasanya puasa Ramadan lebih afdal, lebih utama daripada puasa sunnah. Namun dengan besarnya puasa Ramadan tidak menghapuskan dosa-dosa besar, kecuali apabila dosa-dosa besar tersebut ditinggalkan, maka ia akan menghapuskan dosa-dosa kecil, karena dosa-dosa besar seorang harus bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. قال رحمه الله: ما جاء في صيام شعبان. قال: روت عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم حتى نقول لا يفطر، ويفطر حتى نقول لا يصوم، وما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم استكمل صيام شهر قط إلا رمضان، وما رأيته في شهر أكثر منه صياما في شعبان، متفق عليه. وفي مسلم قالت عائشة رضي الله عنها: ولم أره صائما من شهر قط أكثر من صيامه في شعبان، كان يصوم شعبان كله، كان يصوم شعبان إلا قليلا. أورد المصنف رحمه الله هنا ما يتعلق بصيام شعبان، وهو الشهر الذي يسبق شهر رمضان، وكان النبي صلى الله عليه وسلم يكثر من الصيام فيه. وقول عائشة رضي الله عنها: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم حتى نقول لا يفطر، ويفطر حتى نقول لا يصوم، هذه إشارة منه إلى أنه عليه الصلاة والسلام كان صيامه وفطره معتدلا، أي يصوم حتى يظن أنه لا يفطر، ويفطر حتى يظن أنه لا يصوم. وأشار إلى هذا المعنى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: عندما تقال نفر عبادته لكني أصوم وأفطر، أي أن صومه وفطره معتدل. وقولها رضي الله عنها كان يصوم شعبان كله إشارة إلى كثرة الأيام التي يصومها في شعبان. Kemudian penulis kitab ini rahimahullah menyebutkan tentang keutamaan puasa pada bulan Sya'ban. Aisyah radhiyallahu anha meriwayatkan bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpuasa sampai kami mengatakan Rasulullah berpuasa terus, dan beliau tidak berpuasa sampai kami mengatakan beliau hampir tidak pernah berpuasa, dan aku tidak pernah melihat Rasulullah SAW menyempurnakan puasa sebulan penuh kecuali Ramadan, dan aku tidak pernah melihat beliau berpuasa lebih banyak daripada puasa di bulan Sya'ban. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim. Dan dalam riwayat Muslim, Aisyah Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu anha mengatakan, dan aku tidak pernah melihat Rasulullah SAW puasa sebulan penuh atau berpuasa satu bulan lebih banyak daripada bulan Sya'ban. Bahkan Rasulullah SAW hampir puasa pada bulan Sya'ban sebulan penuh. Beliau berpuasa pada bulan Sya'ban kecuali sedikit. Penulis kitab ini rahimahullah menjelaskan tentang keutamaan puasa pada bulan Sya'ban, yaitu bulan sebelum bulan Ramadan. Dan Nabi SAW dahulu memperbanyak puasa pada bulan tersebut. Perkataan Aisyah radhiyallahu anha, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumu hatta naqul la yuftir, wa yuftir hatta naqul la yasum. Dahulu Rasulullah SAW jika berpuasa kami menyangka dia terus berpuasa, dan apabila tidak berpuasa maka kami menyangka beliau tidak pernah puasa. Ini adalah isyarat dari Aisyah radhiyallahu anha bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam puasa dan bukanya seimbang, yaitu apabila beliau berpuasa orang-orang menyangka bahwasanya beliau jarang berbuka, dan apabila beliau tidak berpuasa maka orang-orang menyangka bahwasanya beliau jarang berpuasa. Dan ini menunjukkan atau sama dengan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika ada orang-orang yang menganggap sedikit ibadah Rasulullah SAW, beliau mengatakan lakinni asum wa uftir. Nabi SAW mengatakan akan tetapi aku berpuasa dan aku berbuka, yaitu bahwasanya puasa dan berbukanya Rasulullah SAW seimbang. Sabda atau perkataan Aisyah radhiyallahu anha kana yasumu Sya'ban kullah, dahulu beliau berpuasa pada seluruh hari di bulan Sya'ban. Ini menunjukkan bahwasanya banyaknya hari-hari yang Rasulullah SAW puasa pada bulan Sya'ban.
وقولها رضي الله عنها كان يصوم شعبان إلا قليلا، أي أنه صلى الله عليه وسلم يترك بعض الأيام من شعبان لا يصومها، لأنه لم يستكمل صيام شهر قط إلا صيام رمضان. Berkata Aisyah radhiyallahu anha, kana yasumu Sya'ban illa qalila. Beliau sallallahu alaihi wasallam berpuasa pada bulan Sya'ban kecuali sedikit. Maksudnya adalah Nabi SAW meninggalkan sebagian atau sebagian kecil hari-hari di bulan Sya'ban dan beliau tidak berpuasa pada hari-hari tersebut karena beliau tidak pernah puasa sebulan penuh kecuali puasa Ramadan. وهذا الحديث معاشر المستمعين الكرام لا يعارض الحديث الذي مر معنا، وهو أن أفضل الصيام بعد رمضان صيام شهر الله المحرم، فإكثاره من الصيام في شهر شعبان لا يعارض كون أفضل الصيام بعد رمضان صيام شهر الله المحرم. وقد ذكر العلماء توجيهات في الجمع بين الحديثين، ومنهم النووي رحمه الله في شرحه لصحيح مسلم ذكر توجيهين. الأول قال لعل النبي صلى الله عليه وسلم لم يكن يعلم بهذا الفضل المتعلق بشهر محرم، ثم أخبر به بعد أن كان يكثر من صيام شهر شعبان. الثاني لعل ثمة مانع حصل للنبي صلى الله عليه وسلم من جهاد أو مرض لم يتمكن بسببه من الإكثار من الصيام في شهر الله المحرم، لكنه أخبر أن الصيام في شهر الله المحرم أفضل الصيام بعد رمضان. Pendengar dan pemirsa yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, hadis ini tidak bertentangan dengan hadis yang telah kita sebutkan tadi, yaitu bahwasanya puasa yang paling afdal setelah Ramadan adalah puasa pada bulan Allah Muharram atau pada bulan Muharram. Karena banyaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpuasa pada bulan Sya'ban, ini tidak bertentangan dengan bahwasanya puasa yang paling afdal setelah Ramadan adalah puasa Muharram. Dan para ulama menyebutkan bagaimana menggabungkan antara dua hadis ini, yang diantaranya adalah Imam An-Nawawi rahimahullah dalam Syarah Sahih Muslim. Beliau menyebutkan kemungkinan yang pertama, ada dua kemungkinan. Yang pertama, kemungkinan Nabi sallallahu alaihi wasallam belum mengetahui keutamaan yang berkaitan dengan puasa Muharram. Kemudian setelah itu beliau diberitahu setelah beliau banyak memperbanyak puasa pada bulan Sya'ban. Kemungkinan kedua yaitu dimungkinkan ada penghalang yang menghalangi Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk berpuasa atau memperbanyak puasa pada bulan Muharram, yaitu seperti jihad atau mungkin sakit, atau ada sebab lain yang tidak memungkinkan Rasulullah SAW untuk memperbanyak puasa pada bulan Muharram. Akan tapi beliau mengabarkan bahwasanya puasa pada bulan Muharram adalah puasa yang paling afdal setelah puasa Ramadan. قال رحمه الله: وروى عمران بن حسين رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لرجل: هل صمت من سرر هذا الشهر شيئا، يعني شعبان؟ قال: لا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فإذا أفطرت من رمضان فصم يومين مكانه، متفق عليه. سرر الشهر سراره، قال الفراء: الفتح أجود، وسرره 3 لغات. قال أبو عبيد: سرار الشهر آخره، وقال غيره هو وسطه، وقيل آخره. أورد رحمه الله حديث عمران بن حسين رضي الله عنه، وهو أيضا يتعلق بفضل صيام شعبان. فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم للرجل: صمت من سرر هذا الشهر شيئا، يعني شعبان. والمراد بسرر الشهر كما أوضح المصنف رحمه الله هو آخر الشهر. ومعلوم أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى أن يتقدم رمضان بصيام يوم أو يومين. فعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يتقدمن أحدكم رمضان بصوم يوم أو يومين، إلا أن يكون رجل كان يصوم صومه فليصم ذلك اليوم، وذلك على سبيل التحري والاحتياط لرمضان. أما من كان له صيام فإنه يصومه، مثل الذي من عادته أن يصوم كل اثنين، وافق الاثنين آخر شعبان، أو كان من عادته الإكثار من الصيام في شعبان،
فإنه يصوم للعادة التي كان يصومها. أما من صام للاحتياط لرمضان فإنه لا يجوز، وهو مخالف لهديه صلى الله عليه وسلم. Kemudian penulis kitab ini rahimahullah mengatakan, dan sahabat Imran bin Husain radhiyallahu anhu meriwayatkan bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata kepada seseorang, "Hal sumta min sarari hadha syahri syai'a?" Apakah engkau puasa di akhir bulan ini? Beliau mengatakan, orang itu mengatakan, "La." Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan kepadanya, "Fa idza aftarta min Ramadan fasum yaumaini makana." Jika engkau telah selesai puasa Ramadan, maka puasalah 2 hari untuk mengganti hari tersebut. Yang dimaksud dengan sararus syahri atau siraruhu, berkata Al-Farra, al-fathu ajwad, yaitu memfathahkan sarar ini lebih baik, dan arti sarar ini ada 3. Berkata Abu Ubaid, sirarus syahr akhiruhu. Sirar syahr artinya akhir suatu bulan, dan selainnya mengatakan adalah pertengahannya. Juga ada yang mengatakan bahwasanya arti sarar adalah akhir dari 1 bulan. Penulis kitab ini rahimahullah menyebutkan hadis Imran bin Husain radhiyallahu anhu, dan hadis ini juga berkaitan dengan keutamaan puasa Sya'ban. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah mengatakan kepada seseorang, "Sumta min syarari hadzal syahri syai'a?" Apakah kamu puasa di akhir bulan ini? Dan yang dimaksud dengan sarar syahr sebagaimana dijelaskan oleh penulis kitab ini rahimahullah, yaitu akhir syahr, akhir bulan. Dan kita ketahui bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam justru melarang untuk seorang berpuasa mendahului Ramadan sehari atau 2 hari. Dari sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau mengatakan, "La yataqaddamanna ahadukum ramadhana bi shawmi yawmin aw yawmain." Janganlah seorang di antara kalian mendahului puasa Ramadan dengan berpuasa sehari atau 2 hari sebelumnya. Illa an yakuna rajulun kana yasumu saumahu falyasum dzalikal yaum. Kecuali orang yang mempunyai kebiasaan berpuasa pada hari-hari tertentu, maka hendaklah dia puasa pada hari tersebut. Yaitu larangan ini berkaitan dengan seorang yang ingin berhati-hati sehingga dia mendahului puasa Ramadan sehari atau 2 hari. Adapun orang yang mempunyai kebiasaan berpuasa, seperti seorang yang punya kebiasaan berpuasa setiap hari Senin, dan ternyata hari Senin itu bersamaan dengan akhir dari bulan Sya'ban, atau seorang yang kebiasaannya memperbanyak puasa pada bulan Sya'ban, maka orang tersebut diperbolehkan untuk berpuasa di akhir bulan Sya'ban. Yang dilarang adalah orang yang berpuasa di akhir bulan Sya'ban karena hati-hati jangan sampai Ramadan sudah masuk, maka ini tidak diperbolehkan dan bertentangan dengan petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. قوله رحمه الله: فإذا أفطرت من رمضان فصم يومين مكانه. أخذ منه العلماء مشروعية قضاء التطوع إذا تركه المرء ولم يتمكن من القيام به. وقد حمل العلماء رحمهم الله هذا الحديث على من كانت له عادة، وأن هذا الرجل كانت له عادة أن يصوم ذلك الوقت فتركه في ذلك الشهر، فأرشده النبي صلى الله عليه وسلم إلى قضاء هذا الذي تركه وقد اعتاد على صيام بعد شهر رمضان ليكون مداوما على ما مضى عليه من النوافل والسنن. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Fa idza aftarta min Ramadan fasum yawmaini makana." Jika engkau telah selesai puasa Ramadan, maka berpuasalah 2 hari untuk mengganti hari tersebut. Para ulama menyebutkan atau mengambil faedah dari hadis ini bahwasanya disyariatkan mengqadha puasa tatawwu, puasa sunnah, jika seseorang meninggalkannya dan tidak sempat untuk melaksanakan puasa tersebut atau puasa sunnah tersebut. Dan para ulama rahimahumullah menyebutkan bahwasanya hadis ini ditujukan untuk orang yang mempunyai kebiasaan berpuasa, dan bahwasanya bagi orang yang mempunyai kebiasaan untuk berpuasa pada hari tersebut kemudian dia tinggalkan pada hari itu, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam memberinya petunjuk agar ia mengqadha
puasa yang ia tinggalkan, karena ia telah terbiasa berpuasa pada hari tersebut dan qadanya dilakukan setelah bulan Ramadan, agar ia senantiasa atau terus-menerus melakukan apa yang ia telah terbiasa lakukan dari ibadah-ibadah sunnah. وبين المصنف رحمه الله ما يتعلق بسرر الشهر الذي جاء في الحديث، فقال سرر الشهر سراره بفتح السين وكسر السين، قال الفراء الفتح أجود. وبين أيضا أن سرر الشهر أو سرار الشهر يطلق ويراد به آخره وقيل وسطه، لكن الأظهر أن سرر الشهر أو سراره هو آخر الشهر، سمي بهذا لاستسرار القمر فيه، يعني استتاره، وهي ليلة 28 و29 و30. Dan penulis kitab ini rahimahullah menjelaskan tentang kalimat sararus syahr yang tertera dalam hadis ini. Beliau mengatakan sararus syahri siraruhu, dengan memfathahkan sin atau bisa juga dengan mengkasrahkan huruf sin. Berkata Al-Farra, al-fathu ajwad, yaitu memfathahkan kata sarar itu lebih baik. Beliau juga menjelaskan bahwasanya sararus syahri atau sirarus syahri maksudnya adalah akhir dari setiap bulan. Ada yang mengatakan atau ada yang berpendapat bahwasanya maknanya adalah pertengahan bulan, akan tapi yang lebih nampak atau lebih kuat bahwasanya sararus syahri atau siraruhu adalah akhir dari setiap bulan. Dinamakan dengan ini atau dengan sirar atau sarar karena tertutupnya bulan pada waktu tersebut, yaitu pada malam ke-28, malam ke-29 dan malam ke-30 bulan tidak nampak. وهو قول الجمهور من أهل اللغة والغريب والحديث. Dan ini adalah pendapat jumhur ulama, juga jumhur ulama bahasa Arab dan ulama hadis. قال رحمه الله ما جاء في صيام رمضان. روى أبو هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب جهنم وصفدت الشياطين، متفق عليه. وقوله صفدت الشياطين أي غلت وأوثقت بأغلال الحديد. قوله ما جاء في صيام رمضان، أورد المصنف رحمه الله هنا ما يتعلق بصيام شهر رمضان، وحق ذلك أن يقدم على صيام التطوع، لكن ذكره في أثناء كلامه على الأحاديث الواردة في صيام التطوع، وربما والله تعالى أعلم أنه راعى ترتيب الشهور، محرم ثم شعبان ثم رمضان ثم شوال ثم ذي الحجة، ومع ذلك فالأولى تقديم رمضان على غيره، لكن المصنف رحمه الله راعى ترتيب الشهور. Kemudian bab yang berkaitan dengan keutamaan puasa Ramadan. Sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu meriwayatkan bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza jaa Ramadan futihat abwabul jannah wa ghulliqat abwabu jahannam wa suffidatis syayatin." Jika telah datang bulan Ramadan, maka pintu-pintu surga dibuka, pintu-pintu neraka ditutup, dan setan-setan dibelenggu. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim. Perkataan Nabi, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Suffidatis syayatin", setan-setan dibelenggu, yaitu maksudnya mereka dibelenggu dan diikat dengan belenggu-belenggu dari besi. Perkataan musannif atau penulis kitab ini rahimahullah, bab atau hadis-hadis yang berkaitan tentang keutamaan puasa Ramadan. Di sini beliau menyebutkan tentang keutamaan puasa bulan Ramadan. Padahal seharusnya keutamaan puasa Ramadan atau hal-hal yang berkaitan dengan puasa Ramadan lebih didahulukan daripada keutamaan puasa sunnah. Akan tetapi beliau menyebutkan di sini ketika beliau berbicara tentang hadis-hadis yang menyebutkan keutamaan puasa sunnah, dikarenakan wallahu a'lam, karena beliau ingin menjelaskan secara berurutan, mulai dari keutamaan puasa Muharram, kemudian puasa Sya'ban, kemudian puasa Ramadan, kemudian Syawal, kemudian Dzulhijjah,
Namun demikian seharusnya beliau mendahulukan keutamaan puasa Ramadan dari selainnya. Akan tapi beliau ingin mengurut keutamaan puasa-puasa pada setiap bulan. Dan beliau menyebutkan hadis ini yaitu keutamaan puasa Ramadan dan mencakup tiga hal. وهذا الحديث أورده في فضل رمضان ويشتمل على 3 فضائل لهذا الشهر. الأولى تفتح فيه أبواب الجنة 8 فلا يغلق منها باب. الثانية تغلق أبواب النار 7 فلا يفتح منها باب. وهذا في دلالة على ما يكون في رمضان من طاعات زاكية وعبادات عظيمة وإقبال على طاعة الله وبعد عن المعاصي والذنوب. Beliau menyebutkan hadis ini, yaitu hadis yang berkaitan tentang keutamaan Ramadan, dan hadis ini mencakup 3 keutamaan bulan Ramadan. Yang pertama, dibukanya pintu-pintu surga yang berjumlah 8 dan tidak ada satupun dari pintu tersebut yang ditutup. Yang kedua, pintu-pintu neraka yang jumlahnya 7 pintu semua ditutup, tidak ada satupun pintu yang dibuka. Ini menunjukkan bahwasanya pada bulan Ramadan adalah kesempatan seorang melakukan ketaatan-ketaatan, ibadah-ibadah, dan mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala serta menjauhi segala dosa-dosa dan maksiat. الثالثة تصفيد الشياطين، أي إيثاقها بإغلال الحديد، وتصفيدها يحبسها ويمنعها من أن تخلص إلى ما كانت تخلص إليه في غير رمضان. لكن الموثق بحديد قد يحصل منه شيء من الأذى، وهذا المعنى ذكره شيخ الإسلام ابن تيمية حيث قال الموثق بالحديد قد يحصل منه بعض الشيء لكنه لا يتمكن من أن يخلص إلى ما كان يخلص إليه قبل إيثاقه بالحديد. Keutamaan yang ketiga yaitu dibelenggunya syaitan-syaitan, yaitu mereka diikat dengan tali-tali dari besi. Dan tentu ketika syaitan-syaitan itu diikat, maka mereka terhalang untuk melakukan apa yang mereka biasa lakukan di luar bulan Ramadan. Akan tapi seorang yang diikat dengan besi, dia tetap bisa melakukan atau tetap bisa mengganggu. Dan ini disebutkan oleh Syekhul Islam Ibnu Taimiyah rahimahullah. Beliau mengatakan al-muthaq bil hadid qad yahsulu minhu ba'du syai' lakinnahu la yatamakkan min an yakhlusa ila ma kana yakhlus ilaihi qabla ithaqihi bil hadid. Seorang yang diikat dengan tali dari besi atau dengan belenggu dari besi, bisa saja ia melakukan sesuatu, akan tapi dia tidak bisa melakukan sama seperti yang ia lakukan sebelum ia diikat dengan belenggu dari besi tersebut. الحاصل أن من فضائل رمضان أن الشياطين تصفد فلا تتمكن من أن تخلص إلى ما كانت تخلص إليه في غير رمضان، لكن تبقى النفس الأمارة تعمل عملها، ويبقى أيضا خدم الشياطين وأعوانهم ممن يعملون على إضاعة أوقات الناس في رمضان في الحرام والآثام. ولهذا فإن بعض أعوان الشياطين يعدون إعدادا مسبقا لأمور في رمضان يضيعون بها أوقات المسلمين في الحرام والآثام وتقويته في نفوسهم. فالمقصود أن رمضان إذا أقبل فعلى المسلم أن يغتنم رمضان اغتناما عظيما، وأن يسعى لنيل الجنة فأبوابها فيه تفتح، ويسعى في النجاة من النار فأبوابها فيه تغلق، والخلاص من الشياطين فإنها تصفد في رمضان، فيكون رمضان بالنسبة للمسلم بابا عظيما لغفران الذنوب ورضوان الله وتحقيق تقوى الله وحسن الإقبال عليه سبحانه وتعالى. Ya, pada intinya adalah di antara keutamaan Ramadan yaitu bahwasanya setan-setan dibelenggu dan mereka tidak mampu untuk melakukan atau menggoda manusia seperti yang mereka lakukan di luar bulan Ramadan. Namun nafsu yang selalu mengajak kepada keburukan tetap bisa menggoda manusia untuk berbuat dosa, dan juga pembantu-pembantu syaitan dan kroni-kroni mereka yang senantiasa berusaha untuk menghabiskan waktu manusia pada bulan Ramadan untuk melakukan sesuatu yang haram dan perbuatan-perbuatan dosa, maka
kita ketahui bahwasanya banyak di antara tentara-tentara setan yang mereka justru menyiapkan perkara tertentu pada bulan Ramadan yang dengannya mereka menyanyiakan waktu-waktu kaum muslimin dalam perbuatan dosa dan perbuatan yang haram. Maka ya maksud dari hadis ini yaitu bahwasanya apabila Ramadan telah datang, maka kesempatan bagi seorang muslim untuk memanfaatkan dengan sebaik-baiknya waktu tersebut dan berusaha untuk mendapatkan surga, karena pada bulan tersebut pintu-pintu surga dibuka dan kesempatan untuk selamat dari neraka karena pintu-pintu neraka semua ditutup. Juga kesempatan untuk bebas dari godaan-godaan syaitan yang dibelenggu pada bulan Ramadan. Karena pada bulan Ramadan bagi seorang muslim adalah kesempatan besar bagi mereka untuk dosa-dosa mereka diampuni, untuk mendapatkan keridhaan Allah Subhanahu wa taala, untuk merealisasikan ketakwaan mereka kepada Allah Subhanahu wa taala, juga kesempatan mereka mendekat kepada Allah Azza wa Jalla. قال رحمه الله: وروى أبو هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. متفق عليه. قوله إيمانا أي إيمانا بالله وبوعده العظيم وما عده لعباده المتقين. قوله واحتسابا أي احتسابا للأجر والثواب، يرجو بصيام رمضان ثواب الله والنجاة من النار والفوز بالجنة ونيل رضا الله. قوله غفر له ما تقدم من ذنبه، المراد بالذنوب هنا الصغائر دون الكبائر، لأن الكبائر لا بد لها من توبة. وقد مر معنا قول النبي صلى الله عليه وسلم: الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة كفارة لما بينهن ما لم تغش الكبائر. Kemudian penulis kitab ini rahimahullah mengatakan, dan sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu meriwayatkan bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man shoma ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Barang siapa yang berpuasa Ramadan dengan penuh keimanan dan mengharapkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala, maka akan diampuni dosanya yang telah berlalu. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Sabda Nabi SAW, imanan, yaitu dengan penuh keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala dan keimanan terhadap janjinya yang sangat mulia dan apa yang Allah Subhanahu wa taala siapkan bagi hamba-hambanya yang bertakwa. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam ihtisaban wa ihtisaban, yaitu artinya mengharapkan pahala dan ganjaran dari Allah Subhanahu wa taala. Seorang mengharapkan dengan puasa Ramadan yang mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala, ya selamat dari neraka, berhasil mendapatkan surga dan mendapatkan keridhaan Allah Azza wa Jalla. Sabda Nabi SAW, "Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi", dan akan diampuni dosa-dosa yang telah berlalu. Yang dimaksud dengan dosa-dosa di sini adalah dosa-dosa kecil, ya, bukan dosa-dosa besar, karena dosa-dosa besar seorang harus bertobat darinya. Dan telah kita sebutkan sabda Nabi SAW, "As-salawatul khamsu wal jum'atu ilal jum'ah wa kafaratul lima bainahunna ma lam tughshal kabair." Salat 5 waktu Jumat ke Jumat berikutnya adalah penghapus dosa di antara keduanya selama dosa-dosa besar ditinggalkan. ونسأل الله عز وجل أن يوفقنا أجمعين لكل خير وأن ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما وتوفيقا بمنه وكرمه، إنه تبارك وتعالى سميع قريب مجيب. Semoga Allah Azza wa Jalla senantiasa memberikan taufiknya kepada kita semua, dan semoga kita semua bisa mengambil manfaat dari apa yang telah kita dengarkan. Sungguhnya Allah Maha dekat, Maha menerima doa.